Raymond prit les liens d'une épouse nouvelle et vit de nouveaux fils s'élever autour d'elle. Mais il voyait leur jeu sans prévoir leur combat. Le glaive et le coursier ne les connaissaient pas, comme ce jeune fils dont il punit la flamme. Il refusait ses pleurs qui nous délassent l'âme, le consolant sourire, et de son front d'airain, les sillons se creusaient sous le soc du chagrin. Et ses traits se perdaient dans ses précoces rides, des blessures du cœur, cicatrices arides. Les veilles du remords attaquaient sa raison, errant sur les débris de sa triste maison, désabusé de tout même de la vengeance. De ses émotions, il sentait l'indigence, secouait son esprit sans pouvoir l'agiter, et cherchait à se fuir sans jamais s'éviter. Après avoir longtemps combattu sa mémoire, s'il paraissait enfin remporter la victoire, son chagrin retiré n'était que plus profond. Son âme démentait le calme de son front. Quand un fleuve fougueux saisi par la glace, cette froide épaisseur n'atteint que la surface. L'eau vive, un peu plus bas, coule et court librement. Son cœur, comme scellé par l'excès du tourment, se retournait toujours sur la même pensée, dont la racine alors, trop avant enfoncée, malgré tous ses efforts, n'aurait pu s'extirper. Pourquoi, lorsque nos pleurs cherchent à s'échapper, suspendre par orgueil le bienfait de leur course, on ne les tarit point, ils rentrent à leur source, ils retombent dans l'âme et leur baume divin, au lieu de l'apaiser, s'aigrit de son chagrin. Pour ne jamais la perdre, il en prend l'amertume, et des pleurs qu'on bannit, le poison nous consume. Toujours de plus en plus miné par ce poison, insensible à la gloire, à son rang, à son nom, n'ayant plus pour tout qu'une âme indifférente, Raymond n'éteignit point la flamme dévorante, dont les replis rongeurs environnaient ses jours. Souvent de sa tendresse, il sentait des retours pour ceux qui avaient puni sa justice homicide. S'il avait espéré, pour combler un tel vide, rejoindre un jour le fils qui l'avait fait périr, bientôt Raymond peut-être eût cessé de souffrir. Mais il n'espérait rien, et toute sa vieillesse ne fut qu'un long tissu d'ennui et de tristesse. Quand d'un arbre souffrant nos soins ont détaché les branches que noircit un mal lent et caché, il peut nous rendre encore les fleurs de son jeune âge et la fraîche épaisseur de son large feuillage. Mais si le feu du ciel frappe de ses carreaux et la verdure en deuil et les nobles rameaux, une incurable mort descend dans les racines et le tronc vigoureux périt dans ses ruines.